membuat mesin percobaan untuk ke langit. Kita sudah menyiapkan sayap untuk berjaga-jaga kalau kita mendarat. Oke, kita akan ke tengah. Aduh, sulit banget kita ke tengahnya. Kita dari sini. Aduh, percobaan yang terakhir. Oke, kita udah ke tengah dengan menggunakan pasir. Kita akan ke atas. Kita coba. Wih, ternyata bisa. Kita akan menggunakan sayap untuk